Ynne i sngi heipor kamwa 2:45 da em i yatynrah kari ha Sabah Muswang ha u surok National Highway 6, heiwa da em arngut kiwa mynsoo jur. Heini i jia da em le tylli ki kari heiwa ka truck Shaktiman da tynrah ko ya kawi ka Mahindra Bolero wa kawi ka Maruti Alto. Kiwa em hapoh ka Bolero da mynsoo jur ki, wei da kit ya ki cha Woodland WK Hospital, wei kini toh u Mikel Dkhar uwa na Thangskai, wa ka Rilanga Sayo kawa na Mulieh Raliang. Kiwa em hapoh ka Alto da mynsoo ki malu mala donhi. I daw wa poi cha ini i yatynrah toh neidaw wym ye de ka Shaktiman wa kit moo wow dong, wei da kheiñ u axle, wei da lait leh ka chaka nadien.